Николай Габышев дьиҥнээх учуутал кэпсээнтэн быһа тардыы. Дьэ туран, ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим. Онордуу оҥостон соҕотоҕун сирин-уотун билэрим биир кустуур күөллээх этим. Киэһээни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри, син табылынным. Түөрт кустаах отчуттар отууларыгар хоно таҕыстым. Киэҥ-куоҥ ортотуу чэйдээн отчуттары, уолаттары бас-көс туттар икки-үс аҕамсыйбыт колхуостааҕы кытта ону-маны үксүн булт, от үлэтин туһунан кэпсэтэн баран утуйдум. Сарсыарда атаҕым аһайан уһугуннум. Эрэһиинэ саппыкыбын кэппитинэн сыппытым, куллукам чараас буолан атаҕым тоҥмут этэ. Ол эрээри туруохпун баҕарбаппын. Кус буоллар хааллын, сарсыарда ханна аанньа көтүө уонна хайа ычча тымныы. Отуу иһэр ким да суох, соҕотохпун. Ким эрэ куобах истээх суорҕанынан бүрүйбүт, Суорҕан иһэ ичигэһэ бэрт, харахпын симэ утуйа сатыыбын, от, от сыта тугун баҕас кэрэтэй дыргыйан киһи түөһүн эппэтэ. Сытабын, уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар, отуу таһыгар бадаҕа, кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыарытык тыгар. Чаһыыбын көрүөхпүн, суорҕаммын арыйыахпын баҕарбаппын. Эмискэ отуу иһэ сырдыы түстэ, ким эрэ өҥөйөн көрдө: «Хампыайап, Хампыайап, тахсан чэйдээ» диэтэ, саҥата суох туран күүппэхтээтэ. Ити миигин ыҥыраллар, мин тоҕо эрэ хоруйдаабатым, утуйа түһүөхпүн баҕардым. Отуу иһэ эмиэ хараҥаран барда. «Хайа, учууталбыт турбат дуу?» диэтэ ким эрэ. «Утуйа сытар» диэн чэгиэн соҕус куолас хоруйдаата. Дьэ эмиэ кусчут дии, сарсыарда күс кус көтөн ахан биэрдэ, онтон кини сытар, диэн миигин сэмэлээн этээччи баар буолла. Испэр киниэхэ хоруйдуубун, улахан эбит, кус диэн киэһэ түөрт куһу өлөртүм, соҕотох бэйэбэр ол да ботуччу. Туруом да, хата, дьиэбэр ыстаныам. Мин туспунан кэпсэтии тохтообот, ити Хампыайап баар, дьоллоох киһи, бу биһиги курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат, сайын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат, чэйдэ кут эрэ Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө диэн ким эрэ эҥээритэн эттэ. Мин олоро түстүм, Күүттүм, ким эмит итиниэхэ утарыа, ама миигин билбэттэр үһү дуо? Мэхээс сөпкө этэр, диэн хата бигэргэтээччи көһүннэ. Ити киһи эдэр учуутал диэтэххэ, сыылбатыйбыт барахсан. Икки сыл биһиги холкуоска олордо да, оскуолаттан быкпытын көрө иликпит. Оскуола дьиэтэ, кулууп ити ыккардыгар тииҥнии мөхсөр. Оргууйуҥ эрэ, киһигит истээрэй, наҕыл куолас сэрэтэр. Чаанньыгы манна сыҕарыт эрэ, иһиттин улахан эбит, эдэр дьон эдэр өссө эдэр дьон тыла киниэхэ үөрэх, ким да кинини мээнэҕэ саҥарбат, баары баарынан этиминэ. Мин дөйбүт курдук олоробун, уолукпун тимэхтэнэбин, курбун тардынабын уонна истэбин, истиэхпинэн истэбин. Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаан истэҕинэ саба саҥардылар. Онно туох үчүгэйэ кэлиэй? Эдэр киһи сытыы, ходуот, хорсун буолуохтаах. Кини курдук үөрэхтээх буолбут киһи арыыта бэрис эрэ, кини бу кэлэн сытар дии. Сорох үлэлиир, тирии таҥаһа иҥиир тараһа буолар, онтон кини кустаан таҕылын ханнарар, күн ортооҥҥо дылы утуйуо. Ити Уйбаан Уйбаанабыс баар, наҕыл саҥа өр кэпсэтэри холкутук эҥээрийэр. Оҕолору үөрэтэр, сайынын холкуоска биһигини кытта үлэлиир, дьону-сэргэни кытта мэлдьи бииргэ, кырдьык кини партиялаах Иван Иванович баар, киһи киһитэ, кырыйдар да хоһуун барахсан. Оттон бу Хампыайап кыһын фермаҕа аҕыйах кэм агитатордаабыта, кэлэр кыһыл муннукка ыанньыксыттары мунньан, араас Египеты, Индонезияны араас уураахтары хасыһан кэпсиир, онон бүтэр, хотону өҥөйөөхтөөбөтөҕө Суох, дьиҥнээх учуутал итинник буолбат диэн ким эрэ эдэрдэртэн быһаччы эттэ. Кыһыны быһа хотугу пиэрмэҕэ Наталья Петровна учууталын саа агитатор этэ. Хата күнүн көтүппэт, хотоҥҥо да баар бэсиэдэ да оҥорор ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн пиэрмэҕэ радио да, электричество даҕаны тиэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы тартарбыта. Быйыл сайын аны электричество даҕаны остуолбата турда. Дьэ ити учуутал Чэй бүттэ, чэйиҥ, табаахтаамаҥ барыаҕыҥ, аттары тутуоҕуҥ Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, бии, наҕыл саҥалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Холкуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сис өһүө киһи буолуо. Онтон бу Хампыайап курдуктар үс сыл оскуолаҕа чобоор хойоллор, онтон бардылар саҥа сиргэ. Оттон биһиэхэ атын Хампыайап кэлиэ. Эмиэ икки-үс сылга, кэҕэ курдуктар. Бу үгэскэ олордулар, туойдулар, көттүлэр, ити харыйаҕа тыннылар, ыллаатылар, дайдылар. Туох да дьоһун суох. Чэ, Бүөккэ, барыахха, үүнү ыл, чаанньыкка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ. Сөп, сөп, чэ эһиги аттары кытаатыҥ. Мин үтүлүкпүн ким көрдө? Ээй, ол ыйанан турар эбит дуу, отуу диэки атах тыаһа сурдурҕаата. Мин сыта оҕустум, сирэйбин суорҕанынан бүрүннүм. Отууга киирдилэр, тарҕастылар, ньамаласпахтаатылар, онтон барыта им-ньим буолла. Ыраах аттар тыбыырсаллар. Ким эрэ дөрүн-дөрүн «Арамаан!» диэн үөгүлүүр. Мин сыппахтаатым, турдум, саабын, кустаах рюкзакпын ыллым, таҕыстым. Чаҕылхай сарсыарда киһи хараҕар саатар, сииктээх от килбэчийэр, кубаҕай буруолаах кулуһун уотугар хара чаанньык күлтэйэр. Мин чаанньык уутун саба ыһан кулуһунум уотун умуруордум, киһини көрсүмээри омоох суоллары тутуһан хааман сыбдыйан истим. Ол иһэн элбэҕи да санаабытым. Ити дьон этэрэ үксэ уот харахха сөп. Мин саатарым да, кыһыйарым да, хомойуох да курдугум, абалаах да этэ. Киһи тыла баар, абытай суох. Онтон кырдьыктаах тыл сытыы кымньыы. Мин ол күһүн ити сарсыардааҥы кэпсэтиини истэн баран элбэҕи эргитэ санаабытым. Кэнники үс сыл устата мин элбэҕи биллим, ситистим. Эмиэ да хайгыыр дьон бааллар. Өскөтө мин туохтан эмэ дэбдэйэн, өргөйөн, сүөм үрдээбит курдук сананным, киэбирээри гынным да, ол атырдьах ыйынааҕы сарсыарданы саныыбын. Дьиҥнээх учуутал буолуохпун баҕарабын. Хаһан дьиҥнээх учуутал буолабын?